Inor history yó Rohingyar eddur history furana no. Yián Moge yó zane, Bormaye yó zane. Yá baade yó Moge fura zedún niki insani zorurotor hamor, ham ókkol asé, bekkún nizor control or mazé félaiye, 70 bosór inor mazé. Tarár kiyólla long time program accíl, itarár baittar one time no. Itarár long time program, 75 bosór lóti óre aijja, itara ki program loiye, báca koum ókkol, baár decótti, dhoilla bodhoilla dec ókkolotti aníyore eçé Rohingya zagar mazé abad goijjé. Aró hoddúr zulumor honó entaha nái. Honnán buli hoilé, Rohingya koumor bafdada ókkol mirasi zomin ókkolore hári loi loiyore Bormaye Mogor áta ki goráiye? Moge zettóma Bormare buza, Bormare ziyán buza, Moge Bormaye yián loi féla. Ódode hukum goille háre gore? Mogore gore. Government or mazé, tamam giyan mazé, edarar mazé, hár ekkán department mazé Mog asé. Moge aiyóre cúndor goríyore, Borma aiccé fán goríyore, Borma government aiccé fán goríyore, Borma aiccé fán goríyore, mirasi zaga ókkol loi loiyore, nátala Mog ókkol, ziín niki oinno oinno decótti Mog ókkol ainné, iínore aníyore di diyore abad goijjé. Iín otolla bóliyore fura duniyaiye zane. Iín nozane de honikka nái. Ziín niki iín ze zulum iín niki Rohingya loi óiye. Otolla bóli añí hoitó saidde, Rohingya loiyore honó hód nai de índala zulum óiye. Bormaye tamam facility Mogore diye, Moge zedún zulum accé iín Rohingyare goijjé. Toi aijja yián só, hé Mog iín ódode namak haram, bewofa koum, zindala niki sirif Rohingyare goijjé de no, aijja ódode Bormare mariyore, ódode Bormare inti dafai felar, dafai felaiye, durai diye mariyore. Kiyólla? Mogor bútore namak harami asé de, iín namak haram ókkol. Kiyólla itarattu dec nái? Baár decóttu, o decóttu kessú, o decóttu kessú, unti unti uçí aiyóre Arkanor mazé aiccé, Rohingya koum, miskin, rahamwala koum, aiccé, ziyót ziyót aiccé, yían mazé zaga diyé, ar kessú furana Mog accíl de, híinor zoriya aní aníyore aró dhoilla bodhoilla, nátala koum ókkol zaga zagar mazé abad goijjé. Toi otolla bóliyore, yiánottú onora zani rakó, Moge ibá koum honó Arkani koum no, ibá Rakhain. Lakin tará Arkan Army diye, hondilla long time program só tarár kéla. Rohingyare zindala niki time, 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 time loiyore step by step furaiye, híndala tará program ki itarattu. Arkan hoiyore, Arkanor history de Arkanor nam loiyore Rohingya loiyore asé. Arkan nam honó Mogor no, itarar nam óilde Rakhain. RA don accíl de, Rakhain Army don accíl de. Arkan Army dibar moksod ki? Héçe eddo tarattú kéla asé de só. Arkan hoóde yián Rohingyar. Rohingyar history asé de Arkanor nam loiyore. Otolla bóliyore, báiyain, añár Rohingya koum ól, e Mog ókkole zedún zulum aiccé Rohingyare gorí félaiye, ar honó hód baki no raké. Yar bútore ze zulum ókkol ór onora zano. Hodún zulumor rasta asé, zedún zulumor rasta asé, beggúnore ítara far gorí félaiye, far gorí félaiye, hédún zulumor inteha gorí félaiye. Tolla mor Rohingya koum ól, mor báiyain, ekkán rasta Allah subhanahu wa ta'ala ziyán dahái diye, e mucrik ókkol loiyore kital goron bade honó ar rasta nái. Toi ibar hál ki? Ibar ekkán hál asé de. Jihad fi sabilillah. Arkanor azadi. Aijja añí Rohingya koumolla Arkanor azadir elan gorí de. Añárattú hók no lager, añárattú azadi lagedde. Arkan Rohingyar, Rohingyar zomin yián Rohingyalla. Yiánor mazé Rohingyar hók asé, ótolla yián Rohingyar zomin, Rohingyalla buli óre añí azadir elan gorí de aijja. Te azadir ziyán niki Rohingyar hái félaiye, ahéri hái félaito sar Moge, yiánolla ekkán rasta. Rohingya mor báiyain ól, azadi honódin loféra sára nofa, iín hoói hoói aiyér. 2012 baade lóti hoói hoói aiyér de. Arekkán hotá, añára loféla aiyér de noní, házar házar manúic loféla de noní. Loi félaileyó nofa. Lo sína, sína diyóre loféla de iíne fade. Fiddiyóre loi félaile, házar házar loi félaileyó no fa. Ziyánor zinda misal, aijja añárar dhákor dec, Bangladecór misal lo. Bangladecór mazé zendilla zulúm óiye, 10-20 bosór inor mazé honó zulúmor intehá no accíl. Alhamdulillah, kessú maincé nizor sina lagai diyóre, zettór mazé laimmé, bicí mora no foré, házar házar mazé mora no foré, házar házar maincótti loi féla no foré. 300-400 maincé sina lagai diyóre loi zettór mazé félaiyé, Allah subhanahu wa taala tarár tokdiroré bodoli diyé. Aijja tará zulúmottí amonor mazé aiccé, alhamdulillah.